Hello viewers, sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-ona. Dikimna da·alni video-o anga na·songna ra·baje English-chi an·ching job interview-na maidake agangen. Nibo an·ching job interview-ni giminte an·ching da·o ma·sianggen. Una skang an·ching ma·sichengna, an·chingni ganding chindingara maidake ong·na nanggen. Nibo an·ching ganding chindingko an·ching smart ong·kale ganna nanggen, rongtale ganna nanggen. Nibo da·o na·songni knirangkoba on·sia namkale taribo. Gel nongerang on·sia namkale taribo. Aliba gel nongani miksonga ia dike ong·ja je dike. On·sia smart ong·e taribo. Nio nitokalna gita. Jedake angni saksa YouTuber donga, saksa me·asa. Bini ganding chinding, bini hairstyle gimikkon anga namen nika aro namen smart ong·a, aro namen smart-ba ong·a aro katta agananioba namen ga·sua, namen skiaba skia. Iako anga screen-o na·songna me·skote photo-ko. Jeba ong·bo, an·ching job interview-na an·ching re·anggenchimode an·ching maiko dakna nanga, maiko dakna nangja. Iarangni gimin anga sketgen, indiba an·ching napna skang maidake agane napgen, uarangkode an·ching darangan ma·siamo. Napna skangde an·ching knock ka·chengna nanga. Knock ka·ani ja·mano an·ching sing·na nanggen. May I come in, sir? Or may I come in, ma'am? Iarangko an·ching sing·esa napgen. Napani ja·mano joljol asongani ong·ja. Asonggenchimode uade disrespect ong·aiamo. Respect gri daka gita dakaia. Uni gimin achonganide ong·ja. Bisong achongna aganja skaldemo. Da·ode uno napanganiko na·song ba sir-ba ong·bo ba ma'am-ba ong·bo, uana na·song agana nanggen, "Hello ma'am" ba "Hello sir." Iakoba aganjaoba na·song, "Good morning sir" ba "Good afternoon ma'am" ba "Good evening." Je salo na·song badia somoio ong·a, ua somoini kri na·song aganatna gita man·gen. Greeting wish-ko on·na gita man·gen mo. Da·o an·ching ia kattarangko, da·o an·ching bang·a kattarang dongkuia, an·ching da·o joljol screen-o nigen. Agan mangmangachide na·song taljawa, uni gimin screen-o an·ching nina. Da·o an·ching mai somoio good morning, mai somoio good afternoon, aro mai somoio good evening agana nanga, uarangkoba da·o anga iano see donenga. Maina ma·sigipade ma·sia, ma·sigijagipade ma·sijamo. Nibo an·ching walni 12 bajiona, ua maiba walni 12 bajioni salni 11 baje 59-na kingking an·ching good morning ra·na man·a. Uan salni 12 bajioni attam 4 bajiona kingking an·ching good afternoon ra·na man·a. Attam 4 bajioni uan walni 11 bajioni 59-ona kingking an·ching good evening ra·na gita man·a. An·ching walni bako sakoba gronggenchimoba an·ching direct good night-de aganjamo. Good night an·ching unosan agana je an·ching tusina iangenga ba an·ching golpona sikja dakaosamo. An·ching unosa good night ra·a. Indiba an·ching walni bakoba an·ching sakoba gronggenchimoba an·ching good evening-nisa ra·ane. Talengnokmo. Da·ode greeting wish-ko on·ani ja·mano nang·ko agangen, "Please have your seat," ba "Please sit down." Da·ode nang·ko asongna agangnok, "Please have your seat or sit down." Please have your seat or sit down, katta apsan ia. Na·song nikiamo English-ni word-ba, "Please sit down"-ni agangenchimode sit down. An·ching A·chikkuchi translate ka·genchimode, ka·sapae ka·mao achongbo. Dike ong·angamo, on·sia funny ong·a. Uan una anga na·songna agania word je ong·a, dingtang dingtang language-o dingtang dingtang katta, dingtang dingtang meaning donga. An·ching ua word-ko, ua kattarangko an·ching je A·chikkuchi jat tangsiba je jatoba an·ching uko translate ka·genchimode katta andike ong·aigen. Jegita da·o "Please sit down"-ni agangenchimode an·ching A·chikkuchide uan ka·mao achongbo. Da·ode, na·song achonggnok, asongani ja·mano na·song agangen "Thank you, ma'am," ba "Thank you, sir," achonggnok. Uni ja·mano haida bisong sing·naba donga. "What is your name?" Nang·ni biming mai? Uno na·a an·tangni bimingkoba name aganaibo. "My name is Sania Marak." Aro nibo an·chingna achongna agano mitamrangde haida dakengnaba donga. Maina bag, jeko an·tang bag ra·bita ua bag-ko table-o dongnok, an·tangni phone-koba table-o dongnok, uno jakko dike dake achonggnok, table-on. Ian dike dakani ong·ja, maina iarangde namen discipline donggija dake jakkalgipa gita bewal ong·aiamo. Nibo na·song jodi re·ange achonggenchimode, table-o achonggenchimode, ua bag jeko ra·bitamo, ua bag-ko na·song ka·mao donbo, ka·maoba donbo, ba nang·ni sepango jodi chair ge·sa on·genchimode, ua chair-oba donaibo. Nang·ni phone-ko silent-o donbo, aro nang·ni phone-ko nang·ni jepo chipe donbo. Jedakode nang·ni phone gam·oba disturb ong·jana gitamo. Iarangkode talengnok, name dake preparing ka·nade nanggen. "What is your name?" Iarangde namen nengraia. "My name is Sania Marak," na·song aganatebo. "My name is" mo. Ua sir-na aganani ja·mano mai ong·gnokna, ua sir aganok, "Okay, Sania Marak, so tell me something about yourself." Da·ode ia kattakoba sing·ani rokomari donga. Kattade meaning-de apsan aigen, indiba sing·ani rokom rokom dingtang dingtang donga. Jedake, could you tell me a little bit about yourself? Talk in brief about yourself. Nibo iano kosako donga, could you tell me a little bit about yourself? Ia talk in brief about yourself katta apsan aia ne. Little bit darangan ma·sia matlab on·titiko miksonga, uan brief-ni miksongaba on·titi. Talk me through your resume ba run me through your resume. Iarangni kattade apsan aigen, uan tell me something about yourself. Na·a an·tangni gimin on·tisa aganbo ba an·tangni gimin on·tisa talatbo. Da·ode iarangni question-rangde uan, answer-de uan mingsasan ong·aigen, na·a an·tangni gimin talatna nanggen. Da·o an·tangni gimin maike talatgen? Da·o an·ching iarangko nina. Tell me something about yourself. Iani example-ko an·ching on·titi nina. Jedake nang·o indake sing·enga, aro na·a uno maike agana chakatna. First of all, thank you so much for giving me this opportunity to introduce myself. My name is Sania Marak and I'm from Assam, but I currently staying in Shillong. I have completed my 12th standard in commerce. I was born in Shillong and brought up in Assam. I did my schooling from there. Considering to my family member details, we are six members in the family. Apart from my parents, I have three siblings, two sisters and a younger brothers. And in my free time, I enjoy spending time with my family, reading, playing, cooking, and sometimes dancing also. To iano siblings-ara maia, siblings jeko miksongama an·ching ba·rima, ma·a apsani ba·rima badita sak donga uko miksonga. Da·o nibo na·a jodi sibling-ni aganio, chanchipe anga chinga nokdango bi·sa sakbri donga. Sakbrioni na·a jodi sibling-ko agangenchim ong·ode na·a an·tangko aganatna gita nangjawa. Chanchipe da·o anga sakbri dongaha, chinga sakgittam me·chik aro saksa me·asa. Da·o na·a uko maike agangen? I have three siblings. Na·a an·tangko uno involve ka·na gita nangjawa, na·a an·tangko aganatna gita nangjawa. Da·o na·song indake aganatna gita man·gen, ian anga kali details-na gita on·enga. Agananio na·song to·ta titi dake aganatna gita nangjawa. Agananio na·song strong strong aganatna gita man·genchimode uan namgen. Na·songni body language, na·songni face-ni expression, eye contact, ia namen gamchata. Iako anga kali example-na gita na·song uina gita ma·sina gitasa anga iako tariata. An·ching da·o iako screen-o nina. First of all, thank you so much for giving me this opportunity to introduce myself. Iani miksongade indake ong·gen, skanggipa na·simangko mitela angna ia cholko on·anina. Da·o na·a iano an·tangni gimin aganengon, na·a iano ming dokkon aganatchengaibomo. Means de, number 1, uan name, place, qualification, birthplace, family, hobbies. Iarangko na·song skanggipa aganchengna nanggen. Da·o an·ching iarangkon, jeko anga na·songna video mesokatjok, agane mesokatebe mesokatjok, maidake agana nanga, uandake aganbo, da·o iano an·ching nina maidake agana nangako. Da·o iano na·song an·tangni bimingko agana nanggen aro na·songni biapni bimingko. Chanchichipe na·a Assamo ong·emina, indakemina Shillongona re·baemina na·a jodi interview on·enga ong·ode, I'm from Assam. Indiba na·a Assamo dongemina, Assamon jodi interview on·enga ong·ode, I'm from Assam itself ine agangen. I'm from Assam itself. Anga Assamonin ong·a. Da·ode na·a iano an·tangni qualification-ni gimin agangen. To qualification-ni gimin answer maidake an·ching on·na nanggen? Suppose na·a graduation ong·engaha. Iano na·a college-ni bimingko on·emina an·tangni gimin aganatna gita man·gen. Suppose, I have completed my graduation from Shillong NEHU University. I have completed my graduation from Shillong NEHU University. Na·song iano badia college-o napa, badia college-ni biming, uarangko on·emina, an·tangni college-ni bimingko on·emina, na·song dike tariatna man·aigen. Da·ode an·ching atchiani gimin aganatna, na·a bano atchia aro bano dal·a. Jedake angade Shillongo atchia aro Assamo dal·a. Uko anga agangen, I was born in Shillong and brought up in Assam. Brought up-ni meaning ong·a uan grew up. Ian English-ni katta namen dingtang dingtang donga. Jedake na·a grew up ineba aganatna man·a. I grew up in Assam ineba aganatna man·gen. Jodi na·a Assamon atchia ong·ode, Assamon dal·a ong·ode na·a dike aganatna man·gen. I was born and brought up in Assam. I was born and grew up in Assam. Dike aganatna gita man·gen ne. Da·ode na·song an·tangni family member-ni gimin aganbo. Na·songni nokdango badita sak mande donga, na·songni nokdango badita sak ba·rima donga, uarangko an·ching aganatna. Da·o an·ching jodi aganatgenchimode, dike aganatgen English-chi. Considering my family background details, we are six members in the family. Apart from my parents, I have three siblings, two sisters and a younger brother. Angni nokdango sak dok manderang donga. Jedake an·tangni angni ma·a-pako watemina ango sakgittam jonggipa aro nogipa donga. Jeko an·ching siblings ine ra·e agana. Jedake ango nogipa sakgni donga aro jonggipa saksa. Angmung baksade uade sakbri ong·gen. Indiba sibling-o an·ching mamung saloba an·tangko man·chape aganani ong·ja. Unigimin nang·o sakgittam sibling donga. Jedake nang·ni nogipa sakgni aro nang·ni jonggipa. Considering my family background details, we are six member in the family. Apart from my parents, I have three siblings, two sister and a younger brother. Angni nokdango sakdok manderang donga. Angni ma·a-pako watemingna ango sakgittam nogipa jonggipa donga. Ango sakgni nogipa donga aro saksa jonggipa donga. Katta dake ong·skaia ne. Da·ode na·a nang·ni free time-o maiko daka, jeko agana hobbies. Mo. Chanchichipe da·o anga an·tangko dake agana jegita, in my free time, I enjoy spending time with my family, reading, playing, cooking and sometime dancing. Iako an·ching means-de ong·ia Garochide ong·gen. Anga angni jokani somoio anga an·tangni noktangni manderang baksa anga time spend ka·na namnika, aro anga poraina namnika, kal·na namnika, songna channa namnika, aro basko baskobade chrokaba chroka. Chrokanikoba daka. In my free time, I enjoy spending time with my family, reading, playing, cooking, and sometime dancing. Me·asarangnade dake ong·gen. Me·asarangnaba ong·ade ong·aia mo, me·asarangba aganatna da man·a, maina me·asarangba song·anikode dakaia. Cooking-ko gale na·song singing-rangkoba on·atna gita man·aia, ba travelling-rangkoba on·atna man·aia. Da·o jodi company nang·o sing·genchimode, what is your weakness? Nang·ni bilgrianiara maia? Iarang sing·naba donga. Unigimin na·song iarangni gimin answer-ba tarie donsona gitasa anga ra·baenga mo. Unigimin iarangko an·ching English-chi agangenchimode mai daken. My weakness is that I trust people very easily. Sometimes it hurts me because I feel cheated. But many times, this habit also help me make good friends for life. Means-de dake ong·ia, angni janggi tangao anga bik dake gipino ka·dongaia, gipino bebe ra·aia, indiba baskobade anga dukba man·a. Maina bisong angko togianga, bisong angko tol·anga. Indiba basko baskobade anga unikoba kusiniko man·a. Maina dake angni dakgipa habit-chin, angni dakgipa bewalchin, anga baskoba an·tangni janggi tangao namgipa ripengkoba man·a. Iani miksongade dake ong·enga. My weakness is that I trust people very easily. Sometimes it hurt me because I feel cheated, but many times this habit also helps me make good friends for life. Nibo, aro main katta ian. Na·a golpo mitingo mikronko name nimna golpo, means-de eye contact donna gita nanga. While talking, keep your eye contact with other person. Chanchichipe nang·ni mikkango sakgittam ba sakbrirang senior donga. Da·ode na·a golpoenga. Na·a golpoenga ode ukoba dake agane golpobo, dake agane golpobo, dake agane golpobo mo. Dake ong·ja je na·a golpo mitingo dake dake agane golpoenga. Dake dake agane golpoenga. Ia dake ong·jane, an·ching interview ra·engo an·ching namen smart ong·e agana gita nanga. Smart ong·e agana changna gita nanggen. An·tangni bewalkoba change ka·na nanggen, an·tangni agangipa kattakoba an·ching change ka·na gita nanggen. Mainanoba interview-ba an·ching body language-ba namen important ong·a. An·chingni confidence jedake important ong·a, uandaken an·chingni body language-ba important ong·a. Nibo, na·songni eye contact, face-ni expression aro body language ian na·songni confidence-ko bariata. Aro interviewer-ba nio name nika. Means-de bisongba chanchia je ia mande on·sia agananio expression gimikan nambata. Expression, na·songni expression-koba nia, na·songni confidence-ko nia, na·songni agana changa saparangkoba niane. Ian main. Dake ong·ja je an·ching saksa mandemung golpoenga, aro ua mandeko an·ching ni nimna golpoenga. Dake ong·ja indiba an·ching golpoengonba, on·sia dakeba dakeba golpona nanga maina. An·ching saksa mandeko jodi dake nimna golpogenchimode chanchigen je da ua angko nitate dongenga. Unigimin dakbe saksa mandekoba dake nitate nimna golponabe. Nibo on·sia dake dake agana nimo, dake dake golpobo, ua on·sia namkala. Nibo na·a an·tangko agan mitingo, na·a jodi iachi uchi nimina agangenchimode, interviewer chanchigen je na·a answer-ko name dake aganchakna gita changjaenga. Aro agananio name strong, srangna nanggen, nang·ni ku·sikba srangna nanggen, to·tal titi dakna nangjawa. Jedake indake dakgiparangko ra·e ra·e aganabe, na·a agana gita man·genchim srong srong aganatna gita jotton ka·bo mo. Uan nambatgen. Iarang an·chingni confidence ong·akosa nia mo. Aro nibo an·ching "Tell me something about yourself"-ko iakoba dingtang dingtang kattarangchiba sing·a. Jedake, "Talk in brief yourself. Could you tell me something? Could you tell me a little bit about yourself?" Nibo brief-ni miksonga ong·a, little bit jeko on·titi agana mo. Ianoba talengenok. Ian dake an·ching iano, ia kattao agananio an·ching namen an·tangko name dake tarichengna nanggen. Ia katta agana ian main ong·a. Maina anga nika, aro anga ian anga na·songna indinarisan anga ra·baenga ong·ja, maina angaba gimikkon search ka·a, research ka·a, je maidake daka, maidake dakja, unosa anga na·songna ra·baenga. Maina ia an·tangko agananio, an·tangko present ka·anion bang·batan fail ong·ana. Indiba na·a an·tangko aganmitingon namen aganatna gita nanggen, confidence ong·e aganatna nanggen. Ia "Tell me something about yourself"-ko iarangara maini gimin sing·a, iarangni sing·ani miksonganiara ong·a. Nibo ia kattarangko sing·ani miksongade dike ong·a. Nang·ni communication skill-ara mai dakgipa, nang·ni confidence level-ara maiona ong·a, na·a an·tangko maidake present ka·a. Uarangko nina gitasan bisong ia sing·anirangkon daka. Uni gimin an·tangko name dake present ka·na nanggen, na·a agananio name dake aganatna nanggen, nang·ni body language namna nanggen, nang·ni eye contact namna nanggen, face-ni expression-rang namna nanggen. Maina iarang kali nang·ni confidence ong·akosa nijaenga, indiba nang·ni body language-koba nienga bisong. Na·a katta agananio maidake daka, na·a nang·ni bewalrangara maidake daka ua gimikkon nia. Uni gimin aganmitingoba, to·tal titi dake aganani ong·ja, na·a aganmitingoba, ia chi uchi nimna aganani ong·ja, aro nang·ni body language jeko agana mo. Jedake na·a name achongemna, namen sronge achongemna, name aganatna gita nanggen. Da·alni video-de iasan, anga ka·donga na·song namnikenggen imna, aro sing·anirang donggenchimode ka·sapae comment-o sing·bo, ma·sijagenchimode ukoba na·song comment-o aganbo, talama talja angni agananirang, uarangkoba aganpabone. Andake da·alni video iasan, sakantikon mitela aro bye bye.